Yes, so good morning, Idol Bernard Juan. Pudnot ako na, may isang content creator ket na heart attack. Gabo kinabara panyang puna. Marik na napagigdigaya min Idol Bernard na panagpa-check up. Data nga aldaw. Yung kasjay, han nalasatan ta nagpakada ka na ito susurotan ng kandidato. Nga agurigor kunada ang yung sabalimitin damag idikalman. So nakita imunan. Pimusain Idol Bernard, gabalang sakit ni kunamon na damarik na kitsiksigo din agpa-check up hospital hangang self-medication. Sabi gusto kita makita ng bag ng runa na kita dati nga sakit kasi high blood, heart problem, kinadoon pa ay masapul nga pa-check up, pa-monitor, estado bagi, kanda gito na nakabarbara pa niyan po na nagrigat ang sakit Idol Bernard. Kunakon uri sakit, dakay itong katrumar na kasing para panyampunan Saturday, Sunday, imabot 40 plus degrees Celsius. Dagitay heat indexes tayo. Manintero nga probinsya ti Ilocos sa norte. So nga narigat, mangirisig iti biyag, kasto nga nakabara panyampuna. Kinabara panyampuna, alto kong didigos, bakara, kalman, isumit panakalmes, may isang lalaki. Bernard. Nalmes, bakara. Kalman, bakara, sirot tirang tay, adarete lalaki, nga nalmas sirok rangtay. Inkargasan dapat king CPR ni Victor Viernes alias Rambo ngam sa municipal biyag na Idol Bernard. Adamin dinadalo nga paset Karayan, particular igid na dumnang ka River Bank Idol Bernard nga jacket mo sa angkam hamo pamilyar lugar talaga nga may lawan tabagim resulta malmes no kwa Idol Bernard. No sirok tirang tay ko nam Idol Dance nadalem kat deti areas nga liklikan digiti umamay dita Bakara River. Adam dagiti mapangin diti familiar da iti lugar so nga amuda di jay papanandahan doon agpatinga agpaigid dato naman kit medyo agpaigid no kundi kadalman na dato naman ayos ti karayang ket current na dato igid so nga iti bakara na panda ng kali ng excavate dato igid dato pasit na tatun elevation na ket tahan nga direksyon nga nauneg Idol Bernard so matinagyanan dagiti cottages iti medyo tingtingana nga iti safe nga pagdirigosan tikunad na Idol Bernard panagdigos iti Karayan masabol nga kinasimbag iti bagi tati biyang iti PNP awon pa dinamon iti investigasyon da no nakainom ka dinuhaan tati lang namot informasyon dati mamutayo nga napan iti Bakara impadamag na nga Danalmes Idol Bernard ito dito'y kinabana pa niyan po na idila nga kalman. Pamalagit iti abiyang iti PNP nga masapol iti panaggananad kasi panagdigos sa pamanagligan iti panakalmes Idol Bernard. Iti pa weekend nagsaroon din iti grass fire nga napasamak iti babaen manen iti barangay 17-18 iti Lawag City barangay 16 dati ababa iti St. Williams Cathedral taletoy kalidaan ket namindua nga nagirayab karabyan na ken kabigatan na iti alay nga aldaw iti Saturday Idol Bernard ket makita nga medyo nawakdam mikit din dati kapanagan ngem siyempre ato babalagig iti Karayan ket iti dike isu nga inkargatan iti firefighters nga nang sabsab dati apoy nano agangin siyempre tupar na iti balbalay di kad mapektaran no kwa isu nga nasyatmet tawag ni Raman na pagtingan iti panakapasamak iti grass fire iti natatangal nakamat na lugar aun pa iti investigasyon iti BP no adaka iti ng rantang nagpuor kung agtubot baro abagparaban nuhaan manaribang pa iti investigasyon iti PNP iti reti na pasamak ka ba nakuram iti kalidaan iti paset na iti riverside iti syudad iti Lawag at dapat na pasamak iti aldaw iti Saturday ijay kalayagon sa sabatlaing Idol. So, Ordinal Pass and Fire Prevention Month, adala taday iti mga pasama kong uram, panapupur, kanil do mga ili, iti intero probinsya ti Ilocos sa norte.
So kinagpatnag idol ba yung tete do panganayon na report manipod ti PNP idan teton iti IFI News iti remote line nga aldaw. Damag pelan update yung pasamak nga panakalmes ti Mesalalaki di Bacara, Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, RMN.